Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Pindutin ito para makita ang available na government services. Piliin ang serbisyo na iyong kailangan mula sa listahan. I-upload ang requirements ng serbisyong kailangan mo. Pumili ng petsa at oras kung kailan nais pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. I-submit na ang iyong application at bigyan ng pagkakataon na ma-review ang iyong isinumiteng requirements. Hintayin ang QR code para sa kumpirmasyon ng iyong schedule. Makakatanggap ka ng text message para malaman kung naaprubahan ito. Sakaling hindi ito maaprubahan, makakatanggap ka rin ng text message para ipaalam ang kulang na requirements, saka subukang mag-register ulit. Kung nakatanggap na ng kumpirmasyon, maaari nang pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center sa napiling schedule, dala ang QR code at ang mga isinumiteng requirements. Huwag kalimutang dumating sa itinakdang araw at oras ng iyong appointment. Pinapaalala rin na siguruhing may kumpirmadong schedule bago pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik. Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya huwag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot-kamay na. Ang sumitsit ay pangmangmang, ang sumipol ay panghunghang. Ang babae sa lansangan, huwag iritan kundi igalang. Pare, ang catcalling ay isang uri ng sexual harassment. Di biro ang sexual harassment at di nakakamacho ang pang-aabuso. Huwag iritan kundi igalang. Isang paalala mula sa Philippine Commission on Women. Paano nga ba mag-register para magkaroon ng schedule sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center? Narito ang mga dapat gawin. Gamit ang iyong mobile device, pumunta sa eGov PH app. Pwede itong i-download mula sa Apple App Store o sa Google Play Store. Gumawa ng account. Ilagay ang email address, valid mobile number, pagkatapos ay makakatanggap ka ng one-time code sa iyong email. Gamitin ang code sa eGov app para sa verification ng iyong account at ng mga impormasyong ibinigay. Congratulations! Meron ka ng eGov PH app account. Pwede mo na ma-access ang iba't ibang serbisyo ng gobyerno, kabilang ang mga serbisyo sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Sentro han mga balita, pangumusta, ngan iba pa. Info Sentro. Info Sentro. Ngatanan may kalabutan bahin han tama nga impormasyon. Info Sentrum ngan Ben Bumina, the voice of information, Monday to Saturday, 2 to 3 p.m. At DYES Radyo Pilipinas. Info Sentrum, Info Sentrum. Uy, nagdudurungan. Balita, maupay nga kulop sangkay, welcome ha aton pan-Martes. Pebrero 3, sa aton taramdan, Info Sentrum. Madalumdum la, ano, iton aton panahon, mga, may-ada mga panalagsa nga mga pag-uran iton aton naeksperyensyahan ha Borongan or ha bug-os, ano, nga Sinirangan na Samar. Sige la, updi kami niyo nga hi Engineer Alquin, an aton kapartner didi naman ha Master Control. Pinaagi hiton supervision nira Chief Tech Joey ngan sugad man Ate Ruth Rivera Abunda. Ngada kita hiton kaalas 3 as usual. Ayaw kuno pagpinangisog, Ate Pen, ha? Ay, pagpinangisog. Ate Merns, maupay nga kulop, adi na. Oo, diri na absent. Health is wealth, ano? Di ba may-ada yana bag-o nga leave iton civil service? May-ada ngani kita nakasked nga interview. Ngadi hiton provincial head, ano, hiton Civil Service Eastern Samar. Ano ba ini nga pagtaga wellness leave ngan iba pa nga mga aktibidad, mga programa yana, ano, hiton Civil Service Commission. Mabisita kita dida one time. Kumusta man an aton mga kabarangay nga yana in nakasiyesta, sugad hini nga oras in namamahuway, ano, iton mga people. Napahuway, sugad man, siyempre, iton iba naman in aada ha ira na mga tagsa nga mga panarabahoan. Maupay nga kulop ha iyo. Updi la kami niyo ngada hiton kaalas 3. Siyempre, damo iton aton ipapahat, ano, nga mga balita, impormasyon. Una la anay iton pagtagapanahon ngan iba pa nga mga issues, ano, iton aton pagtatalakayon yana nga kulop. An kinahanglan han katawhan, probinsya may kamu. Maupay nga kulop, Gina Camputo. Hain ka po yana, Miss Gina? Thank you sa papuso. An aada naman hiton mga barangay hall. Oo. Maupay nga kulop dida ha iyo, madali na, ano, iton piniliay. Ala daw, ig-awag ngani kita hiton aton oras. Ano ba iton timeline? Ngada naman hiton pag-eleksyon hiton Nobyembre, madali na. Oras sangkay nga 12 minutos na nakalabay ha alas 2. Hala daw, kulawan naton. Sige, iton aton nakita didi, Miss Gina, ano? Facebook page hiton DOST PAGASA. Pero adton pinaka-latest, an kanina la han alas 11 han tikaadlawoy, may-ada hira pa weather advisory iton DOST PAGASA nga pahinumdom, ano, ngada naman ha aton mga kababayan, labi na dinhi ha bug-os nga probinsya, ano, hiton Eastern Samar, Adihi na pahinumdom kanan 11 AM ini hiya nga weather advisory hadton PAGASA nga makakaeksperyensya daw gud kita iton probinsya hiton Sinirangan Samar hin mga pag-uran. O, di ba, Miss Gina? Kumusta iton panahon dida naman ha Llorente, ha Cantumco, Llorente? Sige-sige la, ano, Gina, iton uran-uran, tarutarihti. Usahay naman sumulog iton uran, dara ini hiton shear line, ngan may-ada gihapon ginbabantayan nga low pressure area outside hiton Philippine Area of Responsibility. Kanina han alas 2 han kaagahon, ini nga LPA nakadto pa gawas hadton PAR. Pero yana, waray pa man bag-o, ano, nga abiso iton DOST PAGASA. Pero nasiring kanina han 11 AM nga weather advisory, magdadara ini hin makusog nga pag-uran. Ini na nga pagtaga shear line. Ngani tinikangan yana nga adlaw, kakulop pa ngani, ano, in makusog adto nga uran, ngan may-ada ngani hadto suspension, ano, han klase ha bug-os nga probinsya han Sinirangan Samar. Ini naman yana nga adlaw, ngada buwas hiton udto pa, makakaeksperyensya pa kita hin mauran, makusog nga uran, ngan yana daman Southern Leyte. May-ada man pauyas pa daman ha Southern Leyte, ano, iton IVRAA. Nakit-an ko han mga post nira Sir Mel Colongon, adto hira yana ha Southern Leyte. Makakaeksperyensya hin makusog nga uran, Southern Leyte, Dinagat Island, Surigao del Norte. Ngan buwas liwat hiton udto, ngada hiton ka Huwebes pa hit udto. Baa, haros saka semana damain, ano. Pero kanina han mga tikaadlaw, oy, pinatadi kita hin sinilhag, ano, hi Mister Haring Araw. Nasiring hi Gina Campoto, sige la po it uran, danay nahuraw po. Pareho liwat didi ha aton, ano, ha syudad hiton Borongan. Kanina ngani han tikaadlaw, oy, in nakapanggawas hin mga binunakan an aton mga kasalagabay. Ngada pa hiton ka Huwebes, ngada pa ngani hiton ka Biyernes. Magigin mauran la gihapon kita, Jennifer Golmatico. Southern Leyte, Surigao del Norte, Surigao del Sur, pati ngadto dapit, ano, ha Mindanao. Ngan hikita daman dinhi ha Eastern Samar, subay hini nga weather advisory, Huwebes ngada hiton ka Biyernes hiton udto. Makusog nga uran dinhi ha aton ha Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Bohol, pati na ngadto na ha Mindanao, ano, nga lugar, Davao de Oro, Davao del Norte, Davao Oriental. Salit ha paghirot kita, ha. May-ada pa abiso ngada hiton mga PDRRMO nga magdumara hin mga kaangayan nga pitad, mapanalipdan, ano, adton lives and properties. Ngani yana nga adlaw, ano, waray klase dida naman ha bungto hiton Quinapondan. Maupay nga kulop dida ha Quinapondan, kakulop. Grabe adton babaha, ano, dida ha bungto han Quinapondan. Waray kaagii hin mga hagbubo nga mga sarakyan dida naman ha Quinapondan. Uni na ipakita naton, ano, adton pira nga mga video clips, tikang naman kan Mayor Leo Jasper Candido han bungto han Quinapondan. So, bisan ngani yana nga adlaw, ano, February 3, so dida ha Quinapondan, bug-os nga bungto, in waray hira, waray klase yana dida, ano, ha bungto han Quinapondan, subay ini hadton iginpagawas kanina han dapit ha aga. Aga pa, ano, in nagpagawas na hin abiso hi Mayor Leo Jasper Candido han bungto han Quinapondan. So, sinundan ini han bungto han Balangiga. So, may-ada naton an mga pictures, Engineer Alquin. So, adton paabiso ni Mayor Leo Jasper Candido, ano, han Quinapondan, sugad man hi Mayor Attorney Dana Flinch Delira, dida naman ha bungto han Balangiga. So far, duha la nga mga bungto an aton nakita, ano, nga may-ada pa-suspension han klase para yana naman nga adlaw, February 3, Martes. Kuan pa daman in, ano, tikang hiton pre-elem, preschool, ngada hadton tertiary level. So, both han bungto han Quinapondan, sugad man Balangiga. So, dinhi ha aton probinsya, ano, han Sinirangan Samar. Pero adton iba ha, waray na paabiso ngan kakulop la adto nagkamay-ada hin panhiluag, ano, nga suspension han klase. Kay tikang adto hiya nga executive order tikang kan Governor RV Evardone. Samar, may nasakop 23 nga bungto, haluag nga mga So, iton iba nadiri hiton suspension, iton iba naman nag-uugkaraw hin suspension hiton klase. Pero siring pa man, kanina may dako nakita nga post, ano, ni Sir Abner Aclao. Maupay nga kulop, Sir Abner. So, nasiring hi Sir Abner from Department of Education, ginbubuhat, ano, iton suspension. So, kon nagkakamay-ada hin declaration, ano, hin suspension hiton klase, siyempre, para ini hiton katalwasan, ano, hiton aton mga estudyante. Labi na kon may-ada maraot nga panahon, may-ada bagyo, may-ada babaha, may-ada linog, o iba pa mga klase, ano, hin sakuna. So, iton hin-o ba iton may-ada kapas, ano, iton may-ada poder nga mag-suspende hiton klase. Kay iton iba naarungot kay ano nga diri pa nag-sususpend, ano, hiton klase. Adi naman maraot-daot na, ano, iton panahon. So, iton mayor, mabungto man iton ma-city, iton governor, pareho han kakulop, ano, nga nagpagawas hin suspension hin klase hi Governor Evardone, an yana naman nga adlaw hira Mayor Candido ngan Mayor Delira, ngan pwede liwat iton aton presidente. Asya pa, pwede liwat iton school head. So, diri ka na maghihinulat pa, ano, kon aada na gud emergency or localized situation. Iton principal, ano, iton head hiton eskwelahan. So, may-ada emergency nga inaatubang, aada talaga, delikado. So, kon may-ada official, ano, nga announcement tikang ini ha ira, automatic nga suspendido iton klase ha mga apektado nga lugar. Ngan may-ada liwat hini napakiana, may klase pa ba kapag waray naman anunsyo? O halimbawa, waray man declaration, ano, hiton suspension, siyempre, bisan kon may-ada heavy warning, pero waray man suspension, waray man igin-anunsyo, pero siring pa man, inuuna talaga, ano, iton katalwasan hiton mga kabataan. So, kon delikado na iton sitwasyon, makusog iton uuran, may-ada na baha, ngan naatubang hin peligro, ano, iton aton mga kabataan, siyempre, hi ikaw nga nanay ka, pwede ka na hit magdesisyon. Ayaw na paghinulat, ano, hin declaration hin suspension. Pananglitan didto hiton iyo lugar, aada na dida hit iyo gawas, binabaha na, bisan na iton iyo balay, binabaha na, dida hiton gawas, ayaw na it pasudla hi baing hi Butoy. Imo na iton judgment call, ano, hiton kag-anak. Pwede ka na magdesisyon, hi ikaw nga kag-anak, nga ayaw na pasudla iton imo bata. Ngan siguro pwede ka na la mag-text, mag-message ngadto hiton teacher, ngadto hiton principal nga peligroso na. So, delikado na, ano, nga gumawas iton iyo bata. Salit hi ikaw nga nanay ka, nga tatay ka, pwede ka na, ano, diri magpasulod hiton imo anak. Ayaw na paghinulat hin suspension pa. May-ada liwat napakiana kon may, halimbawa, may-ada ba magkakasulod ba iton mga mga teacher. Kasi iton iba may-ada suspension an mga klase la, an mga kabataan, depende hiton anunsyo. Kon suspendido iton klase, may-ada hiton mga alternative work arrangements iton mga teachers, subay hiton DepEd guidelines. Pareho na kanina hadton gin-anunsyo ni Mayor Leo Jasper Candido, ano, han bungto hiton Quinapondan. Nag-mention hiya hin flexible mode of learning. So, ada daw hiton eskwelahan, ano, mag-shift ngadto hiton flexible mode of learning para mapadayon la iton pag-aram, ano, hiton kabataan. Pero diri na hira pasusudlon, pero iton mga teacher, pwede. Depende kon ano iton ira naman, ano, pagkasarabutan. Masiring naman daman ba, kagidamo ina han suspension hadto nga klase, makakahabol pa ba iton akon anak dida hiton ira naman pag-aradman? Waray kuno hiton sadang ikabaraka, nasiring hi Sir Abner. May-ada daw mga leksyon nga kaya naman habulon, ano, hiton igo nga oras. So, may-ada hit mga gindudumara nga mga make-up classes, di ba? Hadto han nangingiskwela pa kita, nagkakamay-ada hin make-up classes, may-ada liwat iginahatag nga mga modules, may-ada liwat iba nga mga learning activities, ano, nga iginpapatuman iton mga eskwelahan. Salit mensahe la hiton DepEd para hiton mga kag-anak, subay hini nga post, ano, ni Sir Abner Aclao. Iton kataluwasan la gihap, ano, hiton aton mga kabataan, iton pinakaimportante. Ayaw kahadlok nga makaawan iton imo anak. Kumbaga, bisan na waray pa declaration hin suspension hiton klase, pero peligroso naman, maatubang, ano, hin kadelikaduhan kon imo paeskwelahon iton imo bata. Ba, unaha la anay iton safety, ano, iton imo bata. Ngan siyempre, hi kita nga mga kag-anak, kinahanglan na mamati kita hiton mga opisyal nga mga anunsyo hiton tikang hiton mga otoridad. Pakigsumpayan kita ngada hiton head, ano, hiton eskwelahan kon nag-aalangan ka naman. So, paghirot, pagpaid, ngan pagburublig. Kaupay hini, ano, nga message ni Sir Abner Aclao hiton DepEd Eastern Samar Division. Thank you, thank you, Sir Abner. Ikaw, ako, Estehanon, probinsya nga higugmaon. Kabarangay, naton na oras, 25 minutos na an nakalabay ha alas 2. Kumusta naman an aton mga job order, mga casual employees hadton city government han Borongan? Happy na ba? Oo, nagpakabalik na ba? Masiring kita nga happy na kay pananglitan didi ha amon ha Barangay Tabok, may-ada kasi hiton schedule, ano, hiton panngunguha hiton mga basura. So, napansin ko an sched para han yana nga adlaw ay nagsudoy na adton taga Eco Swamp. Adton kuan kasi ini hira, no, mga job order ini hira nga mga empleyado hiton city government. So, kagab-i, may-ada hini, aada man ngani, sige daw, ano, isumpay ta ini nga aton na balita, Engineer Alquin, kay kagab-i nagpagawas hin bandilyo publiko an opisina ni Acting Vice Mayor, hi Consi Zen Daza, ngan kagab-i ini, ano, hala daw, yada man, ano, adton pabandilyo ni, hiya ini yana iton aton acting city vice mayor. So, iton aton acting mayor, hi Honorable Emman Chusongco, iton acting vice mayor naman, hi Consi Zen Daza. Ngan an authority ginhatag, ano, para hadton job contract employees, adi man, ano, an bandilyo publiko, yada, ano, aton basahon, tikang ha opisina ni Acting City Vice Mayor ngan Sangguniang Panlungsod presiding officer, presiding Officer, SPM Zendasa. So, iton hiya nga pabandilyo, nagpapahayag iton han resulta han ira ginbuhat nga hiruhimangraw, ano, han konseho. Ngan diri la adto nga council members an nakada kakulop tikang han, imagine kamaiha adton ira iristorya, ano, tikang alas 9 han aga, nahuman hira alas 5:15 han kulop. Subay hini, ano, nga pabandilyo ni Acting VM Dasa. Nakada liwat adton executive ngan legislative departments. So, sumala kan Dasa, no, dida hiton nga iya pabandilyo, nagtikang adton ira hiruhimangraw alas 9 pa la han aga, ngan nahuman alas 5:15 na han kulop. Maiha-iha, ano? So, gintutukan nira, pulong niya, an pagklaro han mga isyu may kalabutan han operasyon, ano, han lokal nga kagamhanan. Paghimo hin mga solusyon pinaagi han pagkakaurusa han magkadurudilain nga departamento. So, damo hira dida, damo nga mga ulo adton nag-iristorya. Ngan dida hiton nga bandilyo, ginpahayag nga adton Sangguniang Panlungsod, adton council amo in nakahatag na hin otoridad para ini pag-engage, ano, hadton mga job order, hadton mga contract of service nga mga empleyado. So, karuyag sidngon nga magpapadayon na hadton ira pagserbisyo para hadton, kumbaga, ikakaupay, no, hiton publiko. Ba, masyado ini hin ka mapaso nga isyu, ano, ha? Diri kita hiton maghahatag hin opinyon. Basta aton la iton ginhihimay, iton nga bandilyo publiko ni Consi Zendasa. Ada liwat hiton nakasurat dida, ano, an iya pagpasalamat ngada hadton mga department heads ngan department heads han executive nga department, no, pati na adton legislative branches kay siring pa man niya, nagkamay-ada talaga hin kooperasyon, ano, hin pagkakaurusa. Ngan iginpakita daw gud dida adton prinsipyo nga public service above self. Asya iton dapat, ano? Kay ultimately, iton dako iton, kumbaga, iton apektado, hikita iton mga mulupyo, labi na gud adton mga job order. Ngan pagpakli ko naman ngadto han Facebook page naman. Nakada naman adton FB page. Iton ngani nga mga retrato, kinuha ta iton, credit to Facebook post, ano, ni Acting City Mayor Eman Chusongco. So, dida naman hadton iya post, nasiring hi ACM Chusongco nga gin-uyonan daw gud hadton mayorya. Kumbaga, adton majority, amo in inuyon han iya nahangyo, han hangyo hadton majority hadton SP, ano, han Sangguniang Panlungsod. Yada, pictures gihapon iton, ha, dida hadton Facebook page ni Acting City Mayor Eman Chusongco. So, dida naman hadton iya Facebook page, nasiring hiya, gin-uyonan hadton majority hadton Sangguniang Panlungsod, adton iya ikatulo na nga request. Request hadton executive para matagan hin otoridad ha pag-engage han mga JO ngan contract of service nga mga empleyado. Ala daw, basahon naton in toto, ano, adton pahayag ni Acting City Mayor Chusongco. And I quote, "Han aton ikatulo nga paghangyo para matagan hin authority to engage JOs and COs, kon mga an contract of service, nakuha tanan an yes han sanggunian majority. Bisan kon mayda pa ngan sige pa iton mga challenges, padayon kita nga mabakdaw para hiton kapakanan hit ngatanan," sumala ini dida hadton post ni Acting City Mayor Chusongco. So, amo ini yana, ano, nga padayon dida ngani ha Baybay Boulevard, di ba, nakita niyo? May-ada na mga naninilhig adton mga street sweepers, street cleaners. Pati na adton mga eco swamp, ano, didi hiton mga kabarangayan. Kay kuan ngay-an anda ma iton hira ginsusweldohan, ano, hiton city government. So, amo adton hiya an pabandilyo publiko, ano, ni Consi Sen Daza Caculop. Pero antes hini, may-ada ko liwat nakita nga post. Aton liwat himayon, ano. Post da ma ini, dida naman hadton Borongan City Information Office ngan 7th Sangguniang Panlungsod han Borongan City. Kun ano la iton aada, ano, hiton post, amo iton aton ibalita. Ayaw na kita hini paglakip hiton aton mga personal, ano, nga mga ano da man iton aton masisiring. Pero nagpagawas, ano, hin subay dida hiton nga post han Borongan City Information Office nga iginpagawas, may-ada kasi surat nga iginpagawas adton Sangguniang Panglungsod, kumbaga legislative inquiry, ano, an Sangguniang Panglungsod han Borongan, kaupod adton ira paghangyo hin pormal nga esplikasyon tikang kan Acting City Mayor Eman Chusongco. May kalabutan ini han pag-udong, ano, han serbisyo han mga casual ngan JO employees han syudad ha ilarom hiton reenacted budget. Sige daw. Dida hiton nga legislative inquiry, ginpahayag pinaagi hin pormal nga surat. So, nagpadara hira hin pormal nga surat, ano, ngada kan Acting City Mayor Chusongco, ginbasehan adton inter-office memorandum ni ACM Chusongco nga petsado Enero 30 hini nga tuig, nga nagdedeklara han termination of services han ngatanan nga job order personnel tungod ini hadton ginaalegar kawaray otoridad tikang ha Sangguniang Panlungsod. Nasiring adton sanggunian, ano, dida hiton nga ira surat, ini daw gud nga ira legislative inquiry ginbuhat in aid of legislation, budget oversight, ngan kabahin hadton ira constitutional ngan statutory nga katungdanan nga panalipdan adton pondo han publiko ngan adton public workers. So, kabahin han mga isyu nga ginpapaklaro, ano, dida hiton nga surat han sanggunian, amo daw gud adton urhi na nga paghangyo han executive hin authority para pag-engage hin job order personnel. So, iginsumiter la han January 19, bisan pa nga nagtikang na adton syahan nga regular session han Sangguniang Panlungsod han Enero 5. So, nag-aaro liwat hin esplikasyon, pinaagi ano dida hiton nga surat adton sanggunian, kun kay ano nga ginamit adton pulong nga termination dida hadton memorandum, imbis kuno nga suspension o non-renewal. Bangin daw ini magdara hin legal nga implikasyon kay an JO temporaryo man la ngan kontraktual nga serbisyo. Ngan kun aton hihimayon liwat, ano, dida hiton nga surat, usa gihap han gintagan duon nga isyu amo adton bayad ha mga job order personnel nga aktual hira nga naghatag, ano, hin ira serbisyo tikang pa han January 5 ngada hadton petsa han paghangyo hin authority nga sumala han sanggunian, mahihimo kuno ini maghatag prejudice sa mga trabahador kun diri ini dayon maklaro. Ngan ginpahayag liwat han SP nga diri hira an nag-initiate hin mga request han executive, ngan mahimo la hira gumios base han pormal nga ginpapadara nga request. Sanglit, pulong pa hini, nakasurat dida, an bisan ano nga pagkaurhi ha proseso, diri kuno angay igbasol ha legislative. Salit, aada liwat hiton nga surat nga nagahatag hin 5 days, gintatagan hin 5 ka adlaw adton acting city mayor para maghatag hin written nga reply ha legislative inquiry para daw makaghatag hin igo nga legislative evaluation ngan kaangayan nga aksyon. Di ba sangkay kun aton mahinunumduman, may-ada liwat hini, nag-ugat ini, ano, ini naman nga inquiry, kay kun aton mahinunumduman, may-ada hadto memorandum hi Acting City Mayor Eman Chusungco adton pag-terminate han serbisyo han casual job order employees. So, nag-effect adto han January 30, pagtapos hadton office hours han January 30. Sumala han nasabi nga memorandum, hiton nga memorandum, ano, ni ACM Chusungco, nasugad kay nahimo adto nga paghimo, ano, hin termination kay an syudad na-operate pinaagi hin reenacted budget. Dara kay tubtob ngada yana, waray pa kaaprobari an 2026 annual budget, ngan padayon pa nga ginihisgutan han Sangguniang Panlunsod. Ngan aada gihapon hadton memo ni ACM Chusungco nga waray aprobari han SP adton executive request kay nag-aaro hiya hin otoridad para makapag-hire hin mga job order personnel ha ilarom hiton reenacted budget. So, base iton han nasabi nga memorandum. Pero siring pa man, nagtapos hin maupay, ano, kay una naton nga ginbasa adton iginpagawas nga pabandilyo, di ba, ni Acting Vice Mayor Consi Sendasa. So, may-ada na authority. So, an majority hadton Sangguniang Panglunsod, amo in naghatag na, ano, hin otoridad para matagan hiya hin authority, ano, pag-engage hadton mga JO nga contract of service employees. So, all ends well. Sige, waray sama, ano, maupay kon nagkakamay-ada la hin iristorya para naman magin mahuyayang la kita, no, iton syudad, ano, hiton Borongan. 39 minutos na, kabarangay, an nakalabay ha alas 2. Sige po iton uran, danay na huraw, dida naman ha bungto han Llorente. Nasiring hi Ate Gina Campoto, maupay nga kulop. Maulan at makulimlim, pulong naman kan Jennifer Golmatico, maupay nga kulop, Jen. Ngan magpakisasangkayon han mga Boronganon. Maupay nga kulop ngada hiton aton mga magturutdo. Padayon, no, iton klase. Congratulations naman han sobra mil nga mga magturutdo ha Eastern Samar nga magtatrabaho komo provincial paid teachers. Dida pala hiton ngaran nga provincial paid teachers, iton nagsisweldo ha ira, iton masweldo ha ira, no, iton provincial government. Usa ini hiton mga flagship, ano, nga programa hiton provincial government. Hadto pa han hi Governor Ben pa, ngan iginpadayon ini yana pinaagi kan Governor RV Evardone. Padayon nga magtatrabaho ha iton maabot mil nga mga magturutdo ha Eastern Samar komo provincial paid teachers sa ilarom hiton Learning Facilitators Program hiton provincial government. So, sumpayan ini, ano, ngada hiton Department of Education. Han hadi, aton nakaistorya hi Sir Manny Arago, hiya ini iton focal person, ano, hiton programa ini nga pagtaga provincial paid teachers. So, nagsumat hiya nga por lo menos mil o sobra ngani mil. Kay parupareho liwat ini han mga nahiuna, ano, nga tuig, inabot naman adto hin baga 1,200, ano, Sir Manny Arago, iton focal person ha pagtaga-edukasyon nga mga programa hiton provincial government. So, nahibaroan naton nga padayon yana iton contract signing ngan orientation hiton aton mga provincial paid teachers. Wow. Hagiupay na hit, imbis nga magigin jobless, di ba? Pwede kamo mag-apply. Pero yana, nagkakamay-ada na hin contract signing ngan malampuson liwat adton orientation. Pananglitan, dida naman ha bungto han Can-avid, diin pagdumara adton ira contract signing para ini hadton provincial paid teachers, an ngadto iton dapit, ano, ha norte nga dapit. So, adton venue han contract signing dida ha Can-avid, kanan Can-avid cluster ini hiya. Kakulop ngay-an iton pagbuhata. Dida iton ha Eastern Samar State University Can-avid Social Hall. Pinangunahan adton contract signing adton event ni Miss Jean Abanto, Provincial Paid Teacher Coordinator. Nakada gihapon hi Mr. Joey Evardoni, iton Municipal Coordinator han bungto han Can-avid para hiton Provincial Paid Teachers. Siyempre, giimportantehi, siring pa man ni Sir Manny, ano, sa kadungan hiton contract signing, nagkakamay-ada hin orientation. Labi na kon first time ka pala nga magin provincial paid teacher. Pero iton iba, kaurugan, kumbaga, nagpapadayon la, ano, iton ira naman contract kay tagpira iton, mga 3 to 4 months, di ba? Ano iton ira mga responsibilidad, ano iton ira term, ano, hiton ira mga bag-o, hiton ira bag-o nga contract. So, adton Can-avid cluster, ginkukumponer hin 120 teachers. So, amo iton nga ngatanan hira na namirma hadton ira mga kontrata. So, 3 months adton ira naman pagtutdo. Ngan siring pa man ni Sir Manny han aton last interview, pwede ini ma-renew based hiton ira performance. Ngan siyempre, kon kinahanglan pa nira. Kay kasi iton iba, samtang provincial paid teacher hira, aton nahibaroan nga danay gina-absorb na hira, ginkakarawat na hira hiton DepEd kon may-ada na bakante. Kay iton iba hit nagpaka-rank na, kumbaga may-ada na nira mga application while waiting para naman hul-os hira nga makarawat hiton DepEd. So, na-apply anay hira as provincial paid teacher. So, ginlalauman, dida hadton ira orientation, iginsumat nga an ira pag-serve, ano, an ira pagtutdo dida ha eskwelahan, three times a week la. Tulo ka beses la hit sa kasemana, with a maximum of 12 working days per month. Kay tulo man la, ano, hiton sa kasemana. So, gin-highlight gihapon dida hadton orientation an ira mga function han provincial paid teachers, ngan kinahanglan nga para hira magin preparado ha oras hiton ira na pagsulod, ano, hiton klase. Ini nga inisyatiba in collaborative effort ini between the provincial government ngan hiton Department of Education. So, diri la ini magahatag hin employment opportunities para hiton mga qualified teachers. Kinahanglan pa dama it, ano, usa hiton mga requirements, kinahanglan nga pasado ka na. Kumbaga, licensed ka na nga teacher, pinasar ka na, ano, hadton board exam. Pero giimportante dama ini kay matatagan gihapon hira hin oportunidad, ano, nga makabulig ngada hiton aton mga kabataan. Kay adton pinaka-primary objective talaga hin nga makabulig hira ha reading, writing comprehension, ano, hiton aton mga kabataan. Para ma-address kay one time, dida hadton pag-attend ko, ano, hin usa nga activity ngan nakada hi Dr. Marixel Evardone, adton SGOD chief hiton DepEd. Nagsusumat nga may-ada pa pira ka porsyento, no, hiton aton mga kabataan dinhi ha Eastern Samar, diri pa talaga nakakabasa, diri nakakaintindi hiton ginbabasa, ngan diri pa nakakasurat. Ngan ginsumat gihapon ni Sir Manny, no, gin-aaghat kasi ni Governor RV adton mga PPTs nga umiskwela hiton masters kay gintatagan ngay-an hira hin service credit, ginpapailarom gihapon hira hiton evaluation ha education aspect. At least, kon may-ada hira 18 units, ano, ha masters, makaka-earn hira hin points para hiton ira pagpa-ranking. So, mintras ada hira usa nga provincial paid teacher, kay three times a week man la, pwede hira mag-enroll, ano, kay Saturday, Sundays man la, ano, iton masteral. Ngan nagpromesa hira Governor RV nga tatagan gihapon hira hin subsidy para hiton ira tuition, samtang maeskwela hira, ano, hiton ira masters. So, kada usa nga teacher, aton ini nahibaroan kan Sir Manny, makarawat hira hin 3,600 pesos nga sweldo kada bulan. Kay three times a week man la daman, ano, nga ira pagsulod. Tulo la ka beses hiton usa ka semana, ma-report hira para magtutdo, ano, ha kabataan ha elementary, secondary, nga hibaro magbasa. Ngan ha nakalabay nga tuig, may-da la gihap pipira ha ira, bisan kon three times a week la hira ginpapa-report. Talaga adton iba, nasiring hi Sir Manny, adton Monday to Friday na-report pa in pipira, ano, nga mga teacher. Bisan kon waray dida hiton ira contract. So, diri hira mga isipan, ano? Diri hira mga isipan. Diri masiring, kadi ko may trabaho, di ak hiton magtatrabaho. Salit, pagpakita daw gud ini hiton ira dedikasyon nga makapagtutdo ngan magin kaparte, no, hiton Department of Education. So, teaching experience credit ini, ano, pa ira siring pa man pag-apply ngada hiton regular teaching employment, gidaki ini na ini nga plus factor kon hira in mag-apply, no, magpa-ranking didi naman ha Department of Education. So, ha nakalabay nga, before hadton an mga nakalabay nga beneficiary, no, han PPTs, inabot naman hin mga more or less 1,200 adton nagin provincial paid teachers han provincial government, ano, han Eastern Samar. Maupay nga kulop, Jira May Ubalde, adi la po kami, Ate Pen, nga namamati hiton program. Damo nga salamat. Hain ka po yana, Jira May Ubalde? May-ada na la kita, kabarangay, 49 minutos na an nakalabay ha alas 2. 11 minutos na la ugsa mag-alas 3. Kumusta naman iton panlawas iton aton mga kababayan dinhi ha Eastern Samar? Damo ba iton may-ada mga problema ha pagtaga-kidney? Uy, adi naman hin good news, pero diri good news, no, iton natikadamo nga mga taga dinhi ha Eastern Visayas nga nagkakasasakit, ano, hiton bato or kidney. Nag-aandam na yana sangkay iton Eastern Visayas Medical Center kon EVMC ha Tacloban para maghatag hin kidney transplantation services. Uy, maupay ini para mabaton kay siring pa man hiton EVMC, nagtitikadamo iton mga pasyente, ano, nga may grabe nga sakit ha bato dinhi ha aton rehiyon. Nasiring hi EVMC Medical Center Chief Dr. Joseph Michael Haro, gin-a-upgrade yana iton hospital, iton mga facility hiton EVMC, upod iton operating rooms, iton intensive care ngan recovery units, iton emergency rooms, sugad nga kaparte ini hiton ira preparation para naman hiton renal transplant procedure. Aram naton nga didto la ini ha National Kidney, NKTI, no? Pero yana nangangandaman na iton Eastern Visayas Medical Center. So, tuyo hini nga programa nga maminusan adton kinahanglanon han mga pasyente nga magbiyahe pa kumadto ha gawas han rehiyon para la magpatambal ngan mapaupay adton ira survival, ano, ngan kalidad hadton ira kinabuhi. Uy, maupay nga kulop, Jira May Ubalde ha Barangay Mabuhay Can-avid. Nakahimo na gihapon adton EVMC hin multidisciplinary transplant team. Ginkukomponer ini hin mga surgeon, nephrologist, anesthesiologist, mga nurse, ngan transplant coordinators para masiguro adton igo ngan talwas nga pagpatuman han serbisyo. So, karuyag sidngon, pananglitan ini in magin hitsyo na, pwede na pagbuhaton in kidney transplant, ano, kon ini in magin pulido na iton EVMC. Han January, nagdumara hin mentoring ngan monitoring adton Department of Health Technical Working Group for Renal Care and Transplant para masiguro nga nasusunod an mga clinical ngan operational standards. So, target hiton pamunuan hiton EVMC nga magin operational adton kidney transplantation services antes matapos iton tuig 2026. Uy, good news! Pananglitan makumpleto na, ano, iton mga kinahanglan nga pasilidad, Salit maghahatag ini, ano, hin bag-o nga paglaom, Mad Sherlyn, ngada hiton mga pasyente nga nanginginahanglan hin life-saving treatment. Maupay nga kulop, Madi Pen, mga manmarati ngan viewers hiton DYES Borongan. Happy Info Centrum program. Thank you, my Mads batchmate Sherlyn Alido Alar Caspe Nicard. Kabarangay, may-ada na la kita 8 minutos na la, no, an aton nahibibilin ugsa mag-alas 3. Dinhi la ha aton taramdan na Info Centrum. Kabarangay, samtang naghihinangpos kita, uy, adi hin pahimatngon ngada hiton mga politiko. Bawal ang epal na politiko. Oy, may-ada hini mando adton Department of Interior and Local Government ngada hiton mga LGU ngan mga opisina hiton DILG ha bug-os nga nasod nga pinapatanggal na adton mga ngaran, mga imahe, ngan iba pa nga simbolo nga nagsusumpay hin mga politiko. Dida hiton ira mga project, no, mga aktibidad han gobyerno, di ba, iton iba ginbubutangan hin mga retrato, mga ngaran hin politiko, pinapatanggal na hiton DILG. Nasiring kasi adton DILG, an mga programa han gobyerno, pinundohan iton tikang hiton buhis hiton taumbayan. Diri iton kuno personal han mga politiko. Diri nga para magin personal promotion hiton mga politiko. Kaupay, no, Mad Sherlyn? Tapos may-ada man pahinumdom, ano, an DILG ngada hiton mga LG officials ngan mga empleyado adton magta-travel ngadto naman ha langyaw, pinapakuha anay kamo hin foreign travel authority antes kamo magbiyahe ha langyaw. So, kakan-o ini pag-start? Kay ha November 7, 2025, under kita hiton state of national calamity. So, ngada ini hiton ka November 7, 2026. So tikang November 7, 2025 ngada 2026. Salit ma-coordinate anay kamo hin temprano, ano, ngada ha DILG. Kay di ba han hadi, hadton balita, may-ada ginpa-offload, tilakat na para langyaw. Ta kay waray niya travel authority from DILG. Akyas makapag-travel abroad, no? Kabarangay, medyo kinakapos na kita, no? Ha aton pagkarampang ha taramdan na Info Centrum. Sidyon ta la anay, ha ngaran ni Ate Ruth Rivera Bunda, Chief Tech Joey, didi naman ha transmitter. Ngan siyempre, kabakyang naton ha Master Control, Engineer Alquin, Ate Pen Pumida ini, utro maupay nga kulop ngan keep safe ha aton ngatanan. Newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Kabarangay, 5 minutos pa ugsa mag-alas 3 sa aton news update. ISPAM 2026 magahatag live blow-by-blow coverage tikang ha Balangkayan, Eastern Samar, tikang ini yana nga adlaw, Pebrero 3. Adi an aton report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nan ngatanan para han Eastern Samar Provincial Athletic Association Meet ISPAM 2026, samtang magtitikang an blow-by-blow live coverage tikang Pebrero 3 ha host nga bungto han Balangkayan, Eastern Samar. An ISPAM 2026 nga pagbubuhaton tikang Pebrero 4 tubtob Pebrero 8, amo an pinakauna ngan pinakadako nga tinuig nga sports event han probinsya nga tatambungan han mga student athlete tikang ha magkaiba-iba nga bungto han Eastern Samar. Pinaagi han live coverage, makakakarawat an publiko hin real-time updates ha resulta han mga uyas, mahihimo nga panhitabo, performance han mga atleta, ngan highlights ha magkalain-lain nga competition venues. Samtang ginhihimo an komprehensibo nga coverage, padayon gihapon an mahugot nga preparasyon han DepEd Eastern Samar Division ngan han lokal nga gobyerno han Balangkayan. Ha ilarom han pamumuno ni OIC Schools Division Superintendent Antonio P. de los Reyes ngan Municipal Mayor Alan Contado, ginpapakusog an koordinasyon agud masiguro an hapsay, talwas ngan andam nga pagdumara han athletic meet. Siya han higayon yana ngan bungto han Balangkayan an magho-host han provincial nga athletic meet. Tikang han opisyal nga pag-turnover han hosting tikang ha bungto han Oras, ginpaspasan na dayon an mga preparasyon, lakip an pag-identify han angay nga playing venues. Usa han mga dako nga proyekto han LGU amo an pagpalit hin tuna para ha 400-meter oval nga gagamiton han athletic events, sugad han track and field, runs ngan throws. Labaw pa han medalya ngan ranggo, gintatagan duon han SPAM 2026 an pagkakaurusa, respeto, disiplina, ngan paghurma han karakter han kabataan, pinaagi han sports, uyon ha tema nga One Eastern Samar, One Goal. Gin-aghat gihapon an publiko nga sundon an opisyal nga SPAM 2026 channels para ha padayon nga update, retrato, videos, ngan mga feature story ha bug-os nga panahon han pauyas. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pomida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Samtang gin-inspeksyon nira Transportation Secretary Banoy Lopez ngan Philippine Ports Authority General Manager Jay Santiago an gindudumara nga masadako nga moderno nga amandayihan port ha Basey, Samar. An inspeksyon in subay han direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga padagmiton an konstruksyon han mga panguna nga cargo connectivity project nga ginalauman makakabulig ha pagpalangbo han ekonomiya han nasod. Ginmandoan nira Secretary Lopez ngan GM Santiago an pamunuan han PPA Eastern Visayas nga tangpuson an amandayihan port antes umabot an Hunyo yana nga tuig para diretso mapadagmit an daloy han cargo traffic ha iba-iba nga pantalan ha Eastern Visayas. Nagserbi nga alternatibo nga pantalan adton amandayihan port pagkatapos ipatuman han gobyerno an load restriction ha San Monico Bridge nga nagsusumpay ha Tacloban City ngan Leyte han nakalabay nga tuig. Sumala kan Secretary Lopez, importante an papel han amandayihan port, labi na ha panahon han weight limit restrictions ha San Monico Bridge, kon diin umabot ha por lo menos 800 trucks kada adlaw adton dinuong ha pantalan. Importante mapadagmit nga matapos ini nga port, dara kay gintutuhay hadto an San Juanico Bridge, pahayag ni Lopez. Ginlalauman, ha oras nga mahuman an proyekto, in magpapakusog pa adton cargo operations ngan connectivity han mga pantalan ha bug-os nga Eastern Visayas. Amo ini, kabarangay, an aton news update. Ate Pen Pomida ini, utro maupay nga kulop. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update.